Tá Ceara sa dara bliain sa bhanscoil tá sí genú stepan na seanós ó bhí sí anóg dúirt sí go bhfuair sí a hensparáidir dús le go le dása ó Geraghty agus fuair sí rindcéimen na freisin ó 𝘕𝘪𝘤 is ceoltarí, seinnn sí an concertín, an fadog stáin, an cello agus imríonn sí pellghaelach le Kilkieran Clonbern. Maiú Ceara.